Sosiedade sivíl kritika nomeasaun António da Conceição Kalohan nian, tanba konsidera fó impaktu ba Timor-Leste nia imajen. Iha kuarta-feira ne'e, António da Conceição simu pose nu'udar embaixadór Timor-Leste ba Suísa. Maibé sosiedade sivíl kritika desizaun ida-ne'e, tanba Sekretáriu-Jerál PD sai hela arguidu ba prosesu kriminál balu. Kazu sei ho natureza korrupsaun, ita tane aas buat ida prezunsaun inosénsia. Ita labele dehan ema ne'e sala lai, ka ema ne'e korruptór ona, se tribunál seidauk desizaun tránzitu em julgadu. Iha kazu primeiru, ya, absolve. Estrañu, iha tribunál primeira instánsia tinan 5, ba ne'ebá absolve. Ne'e estrañu uitoan, maibé absolve signifika nia la sala. Hanesan bebas ka. Ita fó liberdade. Maibé iha kazu ida-ne'e iha prosesu nia laran. Ita labele dehan ida-ne'e tama-tama ona nu'udar arguidu, ita tenke kumpre prosesu ida-ne'e. Ita tenke hein lai, será que nia orsida aban-bainrua ne'e ita la hatene, nia hetan desizaun ka lae, nia hetan pena ka lae, ne'e ita tenke hein lai. La'ós dehan atu kondena ona nia hanesan ema kriminozu ida, mas hein lai, ita prosesu ne'e to'o remata, i depois mak ita bele, se desizaun ne'e aban-bainrua mai ne'e absolve, nia iha direitu tomak, ne'e signifika nia hanesan sidadaun baibain ne'ebé ke bele asume mós kargu se hetan konfiansa. Ida-ne'e mak ami-nia hanoin no ami kestiona beibeik kona-ba, la'ós Kalohan de'it, ba iha sé-sé de'it mak sei iha hela prosesu nia laran, ita di'ak liu ne'e ita hein lai, pending lai, ita entrega tomak lai ba iha parte justisa nia halo nia knaar ne'e remata tiha lai, ita bele, ya, nomeia. Se lae ida-ne'e ladún di'ak ba ita, ita Timor iha mata ka, iha be matan be mundu nian. Foin lalais ne'e mós, jurista Sérgio Quintas husu Prezidente Repúblika labele nomeia kualkér sidadaun ida, wainhira sidadaun ne'e akuzadu hela ba krime balun, no nia prosesu julgamentu seidauk finaliza. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia uluk António Kalohan sai nu'udar embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, maibé ikus mai Prezidente Repúblika ezonera hikas fali, tanba tribunál akuza António da Conceição Kalohan krime partisipasaun ekonómika iha negósiu. Maibé ikus mai tribunál deside absolve António da Conceição Kalohan husi kazu ne'e. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.